Dadeer di'ak ba maluk reen sira ne'ebé oras ne'e asiste hela programa Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian. Ba edisaun ohin nian daudaun ne'e ami iha Prezidente Autoridade Munisípiu Dili nian, ka Munisípiu Dili, hodi akompaña deklarasaun ofisiál husi Prezidente Autoridade Munisípiu Dili, Señór Gregório da Cunha Saldanha Moris, ne'ebé ohin ofisialmente rezigna an husi nia kargu hanesan Prezidente Autoridade Munisípiu Dili nian, ho razaun kuaze neen maka nia foti desizaun ne'e, hodi hatama nia karta rezignasaun ba Ministériu Administrasaun Estatál, no mós Primeiru-Ministru, iha loron 13 fulan Janeiru tinan 2025. Maluk sira atu hatene kona-ba motivu ka razaun husi desizaun hodi rezigna an husi Prezidente Autoridade Munisípiu Dili nian, tuirmai ita sei akompaña deklarasaun ofisiál husi Prezidente Autoridade Munisípiu Dili. Rezignasaun husi kargu Prezidente Autoridade Munisipál Dili. Maluk sira hotu ne'ebé ha'u hadomi no respeita. Liuliu povu Munisípiu Dili. Ho sentidu responsabilidade kle'an ba povu Munisípiu Dili, hafoin tetu no hanoin didi'ak, maka liuhusi komunikadu ida-ne'e, permite ha'u fó sai ha'u-nia razaun, ha'u-nia rezignasaun, razaun rezignasaun ba kargu Prezidente Autoridade Munisipál ka PAM Dili. Desizaun ida-ne'e todan tebes, maibé ha'u tenke foti tanba situasaun sira ne'ebé ha'u sei esplika hanesan tuirmai iha kraik. Kontestu no motivasaun. Ida, deskulpa, ha'u ansi demais. Irregularidade administrativu no finanseiru. Ha'u repete, pontu 1, irregularidade administrativu no finanseiru. Durante ha'u-nia mandatu, ha'u hasoru irregularidade grave sira iha prosesu administrativu, inklui falsifikasaun dokumentu no prosesu sira ne'ebé duvidozu. Preokupante liu maka situasaun iha servisu rekolla lixu manuál, ne'ebé identifika tinan ida halakon osan, mais ou menus, osan Estadu, mais ou menus, ami kalkula dólar millaun 1, tinan ida, prejuízu ba Estadu. Dadus sira-ne'e fasilita husi relatóriu sira, ha'u la hetan dadus ne'e, la inventa dadus, ne'e fasilita husi relatóriu sira, rejistu sistema automátiku TIBAR nian, no evidénsia fotográfiku no videográfiku husi fulan Agostu tinan 2023 to'o Agostu 2024. Tinan kotuk 23, 24. Foin loron hirak liubá, Sua Exelénsia SEATOU konfirma rasik, wainhira halo verifikasaun surpreza ba kamioneta tula lixu sira. Uluk ema hatete, kolega sira la fiar, mas depois verifika katak afinal das contas, loos. Kamioneta halai taka lona, mas laran mamuk hela, la iha lixu. Ou iha, mas la hanesan regulamentu hatete ne'e. Rua, falta autonomia administrativu. Dependénsia demais AMD ba Ministériu Administrasaun Estatál, ka MAE, estraga kapasidade atu prepara didi'ak desentralizasaun podér lokál, tuir polítika governu da-sia nian. Portantu, dependénsia boot ne'e prejudika kapasidade preparasaun ba podér lokál nian, tuir polítika governu agora nian. Tolu, obstákulu ba realizasaun auditoria. Iha fulan Setembru 2024, ha'u husu ba Señór Ministru Estatál atu halo auditoria ba servisu AMD nian, liuhusi karta ne'e. Maibé auditoria ne'e foin hala'o, hahú la'o iha Dezembru. Imajina, Setembru ha'u husu liuhusi karta, atendimentu ba halo auditoria ne'e somente Dezembru. To'o agora, ha'u seidauk simu informasaun ruma kona-ba ninia rezultadu. Situasaun ida-ne'e fó impaktu no trava implementasaun medida korretiva sira ne'ebé urjente. Haat, desizaun unilaterál no falta koordenasaun. Intensaun atu transfere unidade Project Management Unit, ka PMU, husi AMD ba MAE, prejudika ami-nia kapasidade atu superviziona teknikamente servisus limpeza urbana nian. Piór liután, MAE halo estensaun kontratu empreza limpeza sira sein konsulta uluk ho AMD. Prontu, antes ne'e munisípiu Dili maka iha auditoria. Maluk sira, hanesan ohin ita akompaña ona deklarasaun Prezidente Autoridade Munisípiu Dili nian, motivu ka razaun husi ninia rezignasaun ne'e iha pontu neen. Ida maka irregularidade administrativa no finanseira, rua falta autonomia administrativa, tolu obstákulu ba realizasaun auditoria, maka desizaun unilaterál no falta koordenasaun. Lima, konflitu kompeténsia, no ikus liu maka preokupasaun étika no sosiál. Maluk sira, nune'e maka nia foti desizaun hodi rezigna an husi ninia kargu hanesan Prezidente Autoridade Munisípiu. No maluk sira, iha ohin dadeer-saan ne'e, Prezidente Autoridade Munisípiu ne'e bá hasoru ona Ministru Administrasaun Estatál, Tomás do Rosário Cabral, hodi asina termu entrega kargu hanesan Prezidente Autoridade Munisípiu Dili nian ba Ministériu Administrasaun Estatál, hodi ba oin bele nomeia ema seluk hodi asume kargu ne'e atu jere Munisípiu Dili. Tuir dadus katak Prezidente Autoridade Munisípiu, señór sesante, señór Gregório da Cunha Saldanha, simu pose iha loron 1, fulan Fevereiru, fulan Marsu, tinan 2024 liubá. No daudaun ne'e seidauk kompleta tinan ida ka foin maka fulan 10 asume kargu hanesan Prezidente Autoridade Munisípiu. Nune'e maluk sira, lori ekipa ne'ebé servisu ba programa Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian, hato'o loron di'ak i adeus.